ХӀай суна дукха везарг, дӀадаханчу шерашкахь негарш болчу тӀе вахар керстанаха магош дацара. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьлча, шайн демократи цигахь дӀахӀоттош къахьегначул тӀаьхьа, цу чу ваха магийра цара, цул тӀаьхьа шераш девллачул тӀаьхьа. Цул чохь къахьегира цара и негарш болчохь шайн демократи дӀахӀотто гӀерташ а. Амма бусулба наха цигахь болу негарш гӀелбинера цара мацаллица, хьагаллица. Маццалц латта беза те вай бусулба вежарий цигахь и хало ловш? Маца дог лозур ду те вай бусулбачу нехан, вай мацаллин леш болу негарх? Оцара со цига ваханчу хенахь суна дийцара, хьалха дийна волчу хенахь Ибну Баз вахара шаьш долчу шайн даӀват дан, амма Ибну Баз веллачу хенахь шайн хьал тиша ду, шайн даӀват дан вогӀуш цхьа а вац. ХӀай Ибну Баз, хьо дийна волуш, велла волуш, хӀокху умматан пайда беш вара-кх хьо. ХӀай Ибну Баз, хӀокху умматан хьо дукха везаш вара-кх хьо, хьо дийна волуш, велла волуш. ХӀай суна дукха везарг, и жуьгтий оццул Ӏовдал ма бац, царна хаьа бусулбачу нахана шайн дин дезий. Бусулбачу наха керстанах ма хаьа, цара ярташкахь килс шича уьш къобалйийр йоций. Эцу керстанаха муха дӀахьоьхуш хилла шайн дин, хьовсалаш. Аренашкахь гӀунаш яхара цара, бусулба нах шайн дине берзабан. Бусулба нехан хьал къе ма дарий, уьш хьал гӀийла ма барий. Цул тӀаьхьа царна больницаш йира цара, эцу жуьгташа, уьш шайн дине берзо. Цигахь дӀахьоьхуш меттигаш йира цара. Французский мотт дӀахьоьхуш а, иштта насрани дин дӀахьоьхуш а, цигахь меттигаш кечйира цара, церан бусулбачу нехан дин дохадар дуьхьа. И бусулба нах шаьш мел кӀезиг хиллехь а, мацаллехь шаьш гӀийла хиллехь а, оцу керстанехан дуьхьал хьоьгуш долу къа дохадора цара. Уьш мел чӀогӀа хиллехь а, цара хьоьгуш долу къа дохадора цара. Оцу негарша шайн дуьхьал бохам беш болу керстанах эшабора цара. Оцу керстанаха цхьа килс йича, цуьнан дуьхьал маьждиг тохара цигахь негарша. Цу чохь, оцу маьждиг чохь Къуръан дӀахьоьхуш меттигаш кечйо цара кегийчарна, баккхийчарна. Цхьана юьрта ваханера со оцу негарш болчигахь, цхьа килс яра цигахь йина. Ас нахе хаьттира оцу килсах лаьцна. Цхьамма соьга элира, и килс йина оцу жуьгташа. Оцу чу веанчунна яа ма ло цара, малхий ло цара, хӀунда цигахь нах кхиа Ӏаш ма барий, ахча а ло цара аьлла. Ас элира, бусулба нах цига боьлхий аьлла. Шега дуьйцучо элира шега: «Валлахи, оцу чу боьлхуш бусулба нах бац, оцу чу ваханарг сиха шаьш долчу ламаз дан схьавогӀу», аьлла. Ас элира цаьрга: «Аша хӀун дуьхьал кечдина царна?» аьлча, цара элира соьга: «Шаьш эцу килс дуьхьал маьждиг дина», аьлла. Цу чохь Къуръан дӀахьоьхуш а берашна меттигаш кечйина шаьш аьлла. Оцу килс чу воьдуш цхьа а бусулба стаг вацара, килс чу вахча, цу цхьа яа ма ю, хи ма йолий хьа а вогӀий, шайца ламаз до алара оцу бусулба стага. Аллаху акбар! Аллахьан юкъа сийлалла, Мухьаммадан юкъа сийлалла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьа болуш болчу бусулба нахана юкъа. Цхьа бусулба стага соьга элира цигахь: «И керстанах шайна гӀо деш бу шайн дине дукха дерзадар дуьхьа шаьш. Амма бусулбачу наха шайна гӀо до шаьш дукха дезаш, шайх къахеташ». Валлахи, Аллахь дуй бууш, элира цо, бусулбачу нехан махкашкахь бехаш болу цхьа уьстагӀ гӀоле ма хета шена, миллионашкахь жуьгти елла а. Амма жуьгтий шайна гӀо деш бу хӀара дин, шаьш шайн динах дукха дерзадар дуьхьа. И вай вежарий вайна дукха безий те, беза ма беза? И вай вежарий дукха безаш дуй те вайна, беза ма беза? Шаьш къе болушшехь, шаьш гӀийла болушшехь, шайн хьал тиша долушшехь, и бусулба дин лардеш бу уьш. Церан бераш аренашкахь дукха хаза мукъамца Къуръан доьшуш хилара шуна со цига ваханчу хенахь. Аренашкахь мел хаза мукъамца бисмилла дешара цара. Аллахь цхьаъ хиларца тешалла дора цара: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах», бохуш. Вай хӀун кечдина вай мацаллин гӀийлангахь бохкуш болу оцу негаршна? Мичахь ду ла илаха иллаллах хьакъ вай дӀадалар? Уьш дукха безар мичахь ду вай? Пайхамар ца аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: тахана пайхамар дукха веза бохуш вай хӀусамехь, вай доьзалшна цӀераш тохку вай. Дуьххьарлера Мухьаммад, шолгӀа Мухьаммад, кхоалгӀа Мухьаммад, хьатта воьалгӀа Мухьаммад олий цӀераш тохку вай. И Мухьаммад дукха везар дац шуна, хӀай Мухьаммад уммат! Вай хӀун кечдеш ду вай мацаллин леш болу вежарий кӀелхьарбаха? Аллахь Дала ца аьлла: «Мухьаммад хьоахьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьа болуш болчеран хьоахьа». И Мухьаммад Делан элча ву, цуьнца цхьаьна болу бусулба нах керста нахах чога бу уьш, вовшийн кӀеда-мерза бу уьш. И пайхамар ца аьлла вайга, Ӏалайхиссалату вассалам: ша къинхетаме верг хӀокху латта тӀехь, Аллахь Дала къинхетам бийр бу цунах. Ша къинхетаме волчо, оцу вай бусулба нехан дог лозуш волчо, жимма шен аьтто болчо оцу вай вежаршна гӀо дойла-кх.